Calcula la integral dada. Tenemos la integral de 3 tangentes x de x, la cual queremos que sea, podemos factorizar las 3 y escribir esto como 3 veces la integral de la tangente x de x. Mirando en la integración que se presenta a continuación, hay dos antiderivadas equivalentes para la función tangente. La integral de la tangente u es igual al valor absoluto logarítmico natural negativo del coseno u más c, lo que equivale al valor absoluto del logaritmo natural de la secante u más c, lo que significa que, en nuestro caso, la antiderivada de 3 tangentes x de x es igual a 3 multiplicado por negativo, logaritmo natural, valor absoluto del coseno x más c, que da como resultado una antiderivada de menos 3, logaritmo natural, valor absoluto del coseno x más c, lo que equivale a 3 veces el logaritmo natural positivo, valor absoluto de la secante x más c. Y ahora vamos a ver por qué el logaritmo natural aparece en las antiderivadas, y también por qué hay dos antiderivadas equivalentes. Por supuesto, si quisiéramos, podríamos diferenciar ambas funciones y obtener la función integrando original de 3 tangentes x. Pero volviendo a la integral original, escribamos la integral como 3, la integral tangente de la tangente x es igual al seno x dividido por el coseno x. Para integrarnos de esta forma, tendremos que realizar una sustitución. Supongamos que u es igual al denominador del coseno x, que indica el diferencial. U es igual a seno negativo x de x, que se dividiría a ambos lados por menos 1, indica que du negativo es igual a seno x de x. Y ahora vamos a escribir la integral con respecto a u. Seno x de x es igual a negativo a u. Vamos a factorizar el negativo y luego tenemos que u. Y dado que el denominador es el coseno x y el coseno x es igual a u, la función integrando es 1 dividido por u. Y sabemos que la integral de 1 dividido por u es igual al logaritmo natural, valor absoluto de u más c, que indica la antiderivada con respecto a u, es menos 3, logaritmo natural, valor absoluto de u más c. Y dado que u es igual al coseno x, podemos escribir la antiderivada como menos 3, natural, log, valor absoluto del coseno x más c, que coincide con la antiderivada de la primera fórmula de integración. Y ahora para mostrar. Esto es igual a 3, logaritmo natural del valor absoluto de la secante x más c. Tendremos que usar la propiedad de potencia de los troncos, que recuerda los estados en los que y multiplica por natural. Log x igual al log natural x aumentó la potencia de y. Ahora mismo, observe que el coeficiente es menos 3, lo que equivale a 3 veces menos 1. Movamos el negativo a la posición del exponente en el coseno x, lo que indica que menos 3, logaritmo natural, y absoluto del coseno x más c es igual a positivo. 3 veces el logaritmo natural del valor absoluto del coseno x elevó la potencia de menos 1 más c, y el coseno x elevado la potencia de menos 1 es igual a 1 dividido por el coseno x. Y entonces podemos escribir la antiderivada como 3, logaritmo natural, absoluto de 1 dividido por el coseno x más c. Y, por último, debemos reconocer 1 dividido por coseno x es igual a la secante x, lo que nos da una antiderivada equivalente de 3, logaritmo natural, valor absoluto de la secante x, más c. ¿Cuál es la segunda antiderivada que encontramos anteriormente usando la segunda fórmula de integración? Espero que te haya resultado útil.